ọ mẹ ta yi, ah? Ne I ma wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, ọ disturb mwẹ khian, ah? Ọ kpokpo mwẹ, I tama ẹn nẹ ya disturb mwẹ, ẹn ọ. Ọnii wẹ ghi so yi. Ọnii wẹ ghi viẹ yi na, ghẹ wẹ tama ọnrẹn mwẹ. Ne uwẹ khu khian ni, vbe uwẹ ẹmwẹ ọnrẹn ni, odẹ rhọkpọkpa ẹre evba. Wẹ ne gha na, odẹ rhọkpọkpa ẹre evba, ne okhuẹ khian ni, ne ọ wẹ mu wẹ ni, ne uwẹ ma wẹ ẹmwẹ ọnrẹn ni, ọnii gha nọ dẹ yi. Ẹmwẹ, emwi eso wa, emwi a gualọ emwi nian vbe. Kọye. Mama, wẹ sẹ vbe otuẹ. Ya khian nian. A wẹ vbe ma wọn, wẹ miss mẹ. Iran so wa, iran so wa. A miss wẹ. Ta wo miss mẹ. A do su mẹ. Kọye. Tota. Tota mẹ. Ma miẹn na do vba wa ghẹ do sa vbe iyeke owa sẹ. Iyẹn ne uwa wa na nẹ, ẹmwẹ ni ye rrọọ ne ọ rriọ. Ẹmwẹ ne uwa vbe do sa wa ta sin, I tota vbe iba ẹmwẹ na sin, I ru ẹvbo rriọ. Ima gha ku na. Iku. Ẹmwẹ wẹ tie ọnii iku. Ẹmwẹ tie ọnii iku. Ẹmwẹ ya nọ wẹ ọta kpa vbe nẹ. Vbe ọ mobọ sunu, vbe ọ ru wẹ, ukpe eva wa ye na ne graduate vbe school. I to ghe a? Ẹmwẹ I to ghe a? Ukpe eva ẹ ọ ye na. Ne I ya vbe nọ wẹ ọta kpa, ẹghẹ ne uwẹ na ye school ni, u ma vbe miẹn okpia na miẹn wẹ ọ vbe ra gu wẹ guan, ra wa vbe gba vbe a zẹ egbe ọse, zẹ vbe ọse, ẹ vbe ọdọ vba mẹ. Ọ ma, ọ gha rrọọ, ọ ma rrọọ. Iye ọghe school gha ni hin na, ọ gha rrọọ. Ọnii gha rrọọ. Osanobua. Afianma ne ọ fian mwẹ fian otọ o. Ọnii wẹ vbe si osi ba. Ẹmwẹ. Ẹ, ọ wa na miẹn wẹ ne uwẹ ya rre owa na kẹghe a do ukpe eva wa ye na. Okpia ọkpa vbe rrọọ ne ọ nẹ mwẹ wẹ rrie owa na. Okpia ma vbe nẹ mwẹ wẹ rre dọmwẹ wẹ a rre owa o. A nọ wẹ ọmọ yan nẹ mwẹ ọnrẹn. Ọ gberra Ẹdosa ne uwa wẹ gba si egbe obọ si, yo si egbe obọ rre na. Ọmwa vbe rrọọ. Ẹ, ọmwa vbe ọ sunu vbe mwẹ. Vbene uwẹ mose sẹ na. Iye mi ọkpa sunu na, ọ do a rre, ọ sẹ ẹghẹ ọkpakpa viẹ. Ọ sẹ ẹghẹ ọkpakpa viẹ. Ẹ, ọmọ, wa wa khian ma ya wa de sunu wa. Isha, Osanobua gu mwẹ khian ma ya owa erha mwẹ o. Ẹ do ya kpetan wẹ emwi a deva, a ghi zẹ ọkpa vbọ. Wẹ graduate. Wẹ ne ọ ma mẹ te miẹn ọdọ rrie, ọdọ rrie owa. Ẹ ma vbe mwẹ na. Egbe vberriọ ẹ ma. Ọ ma irẹn emwi ne iran ru. Wẹ ni ka, I wẹ irẹn emwi ne iran ru. I ya ye na na miẹn wa vbe Ẹdosa wa gba kuku gbe vberriọ ni gangangan. Ẹ, ọ si ẹre ne ikpia na na wẹ rrie owa na, mẹ a sa uwa eva yan. Vbe ọ gie yi uwẹ wẹ vbe ọ gie mẹ ta na? Ọnii gba ẹre. Ya ubi yo kobo yo ma wa ẹghẹ, iyu ẹghẹ, ẹtọ gie, ẹtọ gbọdẹ. Ẹ gba ẹre si wa ẹvbo. Ẹ gba ẹre. Ẹdosa. Ẹdosa ma miẹn imẹ yan yọn. Ẹ yọn. A na miẹn uki wa mu wa vbe Ẹdosa ria na. I ya ye okpebọ, I yo vbe ọwẹ na. A, ọ ma ẹsẹ vberriọ. I ya ye okpebọ yọ. Ọ ma ẹsẹ okpia rre. E i si osi yọ ni, e i ha gho rhiọn wẹ. Okpia rre. Ọ rre. Ọ rre ye, ọ rre. Ọna bun na, ọna bun na. Ọna sẹ wẹ ru o. Dosẹ. Wẹ mu ẹmwẹ ne uwa gba sẹ na. I wa ya rhie okhuo ye owa ni. Wa lele emwi ni san yo. Wa lele emwi ni san yo, lele emwi ni san mwẹ rre. Ẹ, a wẹ rhie Ẹmwẹ wa vbe suẹn. Ẹmwẹ wa vbe suẹn. Wẹ mẹ wẹ, ẹghẹ imẹ ka de tie ẹghẹ ni te ọ break my heart. Ọ sẹ mẹ na ko lele emwa da dọghẹ na. Ọ gha break wẹ heart, okhuo vbe rrọọ. Wẹ ma bẹghe okhuo vbe kẹrẹrẹ a dee. Han? Ọmọmọ ye khin. A lele mwẹ, lele mwẹ rre. Ẹ ya gualọ okhuo ne u rhie. A, ọ gha ikpia rre ẹvbo na, vbene iran ya gu wẹ guan, u kue ne iran nẹ. Ọ ghi mẹ ne ọ rrọọ lọghọ, okhuo khin, okpia wa rre ban. Wẹ ọ ya ne uwẹ nene uwẹ ọdọ, imẹ ma na vbe miẹn, I wa vbe lele wẹ. Ha! Ẹ i gie ba na. Ẹ wa tama egbe. U lele mwẹ a rrie owa ọdọ. A lele okhuo ye owa ọdọ. A lele okhuo ye owa ọdọ. De gu nuẹn. U lele mwẹ a rrie owa ọdọ. Lele okhuo emu. Ẹ ọmọ. De te uwẹ rhie okhuo nẹ kẹrẹrẹ a dee. Ẹ ọmọ. Ẹ te uwẹ ma rẹn. Ẹ rhie uwẹ ta na. Ọ si na hama wẹ. Avbe ne imẹ do na nian, ọ ghe ọvbokhan sẹ mwẹ, I vbe ya tie wẹ, ah, ọvbokhan sẹ mwẹ la okhuo a dee o, do rhie iyobọ mẹ vbe owa. Ẹmwẹ, I te rẹn. Gbegbegbe. I te rẹn ẹmwẹ, I te rẹn, ẹ ti ma rẹn. Ọ mu mwẹ. La mu fua vbe odọ. Ẹmwẹ, ọ mu mwẹ, u mwẹ emwi ya. Eo, bucket na wa gin o. Ọ gin. Ee, ma miẹn. Ma ghi wẹ. Mẹ ghe ne ọ ya va. Ẹ ọmọ, ẹ ọmọ, ma ye. A mọ ye urhiẹ dẹ balọ si. Ee, sẹfo ne. Wa vbe ogie eva wa ni yan owiẹghẹ. Kevbe iyẹn okuẹghẹ ni kpeke na vbe okhian unu. Ẹ o, agbọn wa eva ye na. Ye tama. Uwu wẹ yan, u khian ọma ye ọmwa adesẹ uwu gha. Ye guẹ guan. Ọdọ, u ma rhie rre, owa ọdọ ma yo. Vbene ọ wẹ guẹ guan, wẹ na ghi kpa. Vbene uwẹ wa sẹ mama ma na. A rẹn wẹ, wẹ biẹ sẹ ọmọ eva nẹ. Uwu okhuo nẹ. Ọ kẹkẹrẹ ba yan, ẹtu agbọn mwẹ wẹ na. Ọ fuọn. Ọ do a fua. Ọ fua. Gie mwẹ ne khuẹ mu. Ọlọdẹ ne ọ dọlọ ni sarọ vbe ne ọ yangha ye otọ. Uwẹ guan. Wa eva ni yan owiẹghẹ, wa kpẹ ni ke danmwẹ uwa. Ọ ghi mẹ lọghọ, kherhe ọ i kẹ. Ẹ lọghọ. Ẹ lọghọ. Ya wa mẹ okpia kpa ba lele nẹ rriọ sẹ. U ki ọkpa lọ uwa eva. Ye, ọ wa rrie uwẹ odẹ, imẹ wa vbe lele. Ye, ye, ẹ ne khuẹ mu, ọ wọ iwa sẹ wẹ ne okpia. Ha? Vbene uwa zọ sẹ, vbene u mose sẹ na. A ọ wẹ vbene uwẹ dẹ nẹ, biẹlẹ ikhuikhu owu kan, ẹ u si lọ la ma. Gu nuẹn, je khuẹ mu wẹ. Avbe ne khuẹ mu, ne fi ẹsẹ uwa eva. Gba dẹrẹ mẹ, la mama zẹgiẹ bala mẹ ne u do aro imẹ wo wa. Iran gha da, iran rhie khuo nẹ. Ẹ wẹ, ọma ẹ wẹ, ẹsẹ. Ẹ wẹ, ẹ wẹ. Ẹghi ọna ne khuẹ mu ọkhan, ne ọ kpọlọ kua ẹkan. Okhuo ma guẹ rrie. Eniboko, Eniboko, yeah. Can I have 5 minutes of your time now? Vbene? Eniboko, wẹ mudia khẹ emwa na sin. Vbọ siẹ? Sha, Eniboko, I wẹ mwẹ wẹ nian. I wẹ mwẹ, u na miẹn ọmwa ne ọ wẹ mwẹ, u vbe rẹn nian. Eniboko, rhie ẹghẹ mẹ, rhie ọmọ ta yi. Lahọ. I ma wẹ mwẹ wẹ. U understand emwi ne I ta na? Ẹdosa, ọ gha yọn nọ gbe mwẹ. Ẹdosa? Ọ wẹ. Nene Ẹdosa ne ọ tie ayọn nọ gbe uẹ na, Ẹdosa ma mu egbe agbọn. Ẹdosa ma wẹ mwẹ wẹ. Vbene I khama, mẹ ọ si ọre, mẹ ọ khama wẹ. Ẹdosa ma wẹ mwẹ wẹ. Wẹ ne ọ wẹ mwẹ imẹ, mẹ ma wẹ mwẹ wẹ. Wẹ rẹn ebo ni zẹ na. Ah ah, e force nọ a? E force, wẹ vbe rhie ẹghẹ ne imẹ. Ẹ wa gu disturb mwẹ. Ẹ disturb mwẹ, I ka tama wẹ nẹ. Ọna kue nonsense. Mẹ nọ. Eniboko. Wẹ rhie vbe miẹn ọmwa ne ọ yin ọvba agbọn. Ọmwa ne u lele khian wẹ irẹn ma wẹ mwẹ wẹ. U miẹn ne ọ wẹ mwẹ wẹ nian, wa ye obọ mu ẹfua. Ẹghẹ a i sẹ na, wa egbe ọmwa vberriọ ne ọ do lele okpe church nọkhua, ọ wẹ irẹn ma miẹn ọdọ rọnmwẹ. Ẹmwẹ, imẹ wa do ya tu wẹ sin, wa vbe wu vbe lakun ne I lele evbare mẹ, I kere emwa sin. Levbare ne I le nuẹn, I rhie agbọn do levbare. I wa levbare, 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 levbare nuẹn. Wẹ vbe le ne imẹ, uwẹ gua. Uwẹ ta unu na, uwẹ mẹ mẹ ọse kaka kama uwẹ gba hin. So to a, wẹ le ne imẹ. Obu wẹ a ma giagia. Mẹ a lakun ne levbare ne u rriọ. Isha, mẹ i rriọ. Wẹ zẹ khian na rriọ? I rriọ egbe o. Afianma rọ yin vbia o. Ye wa khiọ ọkpan ni. I wa vẹ gọ vbe ẹriọ nẹ. I rhe koko iran. Mẹ a levbare ni uwẹ, I levbare ni zẹ emwi ye uwẹ. Ọ wa ọghọ ni vbọ. Wa sẹ vbe yọ, ma vbe wẹ ọgba rriọ. Ma vbe wẹ ọgba vbe wu. Owu, mẹ vbe wu, Osanobua kene ima ye wu baba. Mẹ te wa mu guẹ. Ẹ o, ẹ o, ma te ma ya wu la o, ma te ma ya wu la o. Ẹ jẹ tọ wu ni rre, ma te gualọ ẹre. Ọlọghọ gbe. Anyway, yeah, wa te me, wa te mu. Ọlọghọ gbe. Vẹ, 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 vẹ. Awo. Ọ na ye ba o na, ne ọ rhie vẹ, vẹ. I ma ni vuọn vbe ẹkhin ru. Ọni ru ghi ghi ghi. Ọna ni boko. Ni boko de. Vbọ ghi? Vbọ do gualọ na? Ọni sẹ o, ẹ fọlọ mwẹ hand o, ẹ danmwẹ gbe ẹre ghe. Ẹmwọ, ẹmwọ. Ọna ọmwa I ma like ẹre, te u ma rẹn. I ma like ẹre. Te ọmwa na gbọn vbene wẹ nọ, te ne u ma like ẹre, vbe wẹ, vbene ni boko wa mu sisẹ. But ẹ fọlọ mwẹ hand o. Comport yourself o. Ah! Ẹdo. Afara. Edian, egbe o. Ẹmwọ, ya zẹgẹ ya miẹn Osanobua kue, ma miẹn gbe ọzẹkpẹ, ma o. Okay. Khian zẹkpẹ. Ao, ẹmwọ, mẹ ma understand, wẹ na miẹn wẹ Ẹdosa wa miẹn mwẹ, ọ wa kpaegbe. Ah, imẹ wia. Ao, u wia o, de ne ọ wia, Osanobua wa vbe dan o. Ọ ma kpaegbe rhunmwuda wẹ o. Ao, rẹn te mu egbe khian kpa nẹ, mẹ ọ kue vbe ẹtin irẹn yi sef. Yi, wẹ kpaegbe rhunmwuda wẹ, wẹ a ta na e. Ọni sẹ. Ẹni a hin. Ọ ma o. Ao, ọnii ne I tama wẹ vbe ẹdẹrriọ, ọ ma tama ẹn. Oh, Enibokun. Ọghọ ni vbọ. I na ho hẹ, I na mu kpa uwu ẹre hẹ. I na wẹ ọ khẹke ne uwẹ tobọ wẹ khama ẹn. Eh? Eh? Ne imẹ tobọ mwẹ tama ẹn? Ehin, vbene imẹ khama ẹn nẹ ni, ọ khẹke ne ọ vbe họn unu wẹ. Ẹ o. Ọ khian na ma sẹ. Ẹ o. Ne do ye na miẹn wẹ mẹ ọkpa wa koda o, koda o. Ha. Mẹ te tama ẹn o. Erriọ wẹ. Erriọ wẹ. Oya ye. Ẹdosa ye vberriọ, u kpa khian miẹn wẹ shi, ne irẹn wa hẹn nene uwẹ kẹkan ẹ wa nọ. Ọ ma nian. Ya, ya, ya. Sẹ. Iye, iye. Iye rre owa. Ọ ma lele. Ọkpa ya sẹ aye owa o la e. Evba nọ ni khin, ma miẹn orhiọn. Te da yọn. Wa tọ. Ogieva mwẹ. Atọkpẹ. Ẹdo ya kpikan wẹ, enọ ọmọ wa sẹ ẹvbo, a ka ta. Ẹmwẹ a kha ẹ. I la ye imian wẹ ne u gha ta ban lahọ. Wa ye lele mwẹ ye iko ne ọ dee na lahọ. Iko. Imian ye. Iko. Ọnii a wa lọghọ. Vbọ ghi mẹ? Iko ni. I ra rhie ẹghẹ ne iran kherhe, ne iran ya rẹn wẹ ọmwa ẹ i khin. Lahọ, lahọ, te imẹ ghi wẹ lahọ, lahọ. A i gbe izi gha gbe ẹgbọ ẹre, lahọ. Now, wẹ wẹ ọkpa mẹ ne ọ sẹtin sa agbada ne ọ ya gu iran guan. Wẹ ọkpa mẹ ghẹ ghe okpia ọ khin. Iran ni ke iran ikpia nian. The rest na woman, woman, na the rest be. Ya sẹ egbe ọdiọn wẹ ẹvbo ima na, okhuo ẹre nọ. Everything na ya guan, but wẹ a wa guan vibrant. Emwa rẹn wẹ a wo ọmwa guan ni, lahọ, lahọ. Na beg I dey beg. Afianma rrọọ. Sokpan, zẹ vbe a wẹ vbe egbe, ma wẹ mwẹ, kẹkẹ okhuo ne ọ diko, iran vbe ovbi ẹre ni, ẹkhẹn na rre. De ọnii, irẹn rre owa erha mwẹ koda, yo ghi mwẹ lele. Wẹ sẹ, wẹ sẹ kakabọ. Akpa wẹ uwẹ, ẹrẹ mwẹ, ẹmwẹ ne rhiẹnrhiẹn. Wẹ sẹ. Thank you very much. Ẹhẹn, vbene uwẹ ta imẹ na, uwẹ a rre evba ni vbe ẹdẹnẹdẹrẹ. Nọ mẹ hia ti da ayọn na nian. Imẹ ka gbọn ke emwa na sẹ emwa na ka wa get as e be for my belle. Uwẹ ta imẹ na, uwẹ a rre. Dayọn. I fit drink now. Dayọn, ne wẹ ne ọmọ si wẹ gbe a viọ vbe, ne ọ do viọ ba ẹre. Ne ọ viọ vbe rre. Ah, ẹ ke drink on na. Ya wọn imẹ ti yo wa imẹ kevbe ẹvbo. Ẹhẹn, ipalọ kpọlọ. Ẹhẹn. Ipalọ kpọlọ. Like that, de a mu wọn vbe ya yọ. Ma yọ yọ wa. Baba, ogie na ti ma. Lebokun. Sa. Mọ tie uwa. I do dẹghe wẹ wa eva na, orhiọn ẹ wa khin. Emwi ya fẹ ne I ru, ne I ya danmwẹ uwa khin, irẹn wẹ esagiẹn mwẹ ẹ wa khin. Emwi ne ọ ta ẹre na khin wẹẹ, iwinna zeki nẹ, ebo tie pension. Igho ne arriọba ha mwa ẹre, ọ ghi rre na nian. Ọnii ọ zẹ, I na wẹ I tie uwa, I tama uwa sẹ vberriọ wẹẹ, I mu egbe zẹ vbe erha ne irẹn ya koko uwa sa yọ. Wẹ sẹ, Aba. Rhunmwuda wẹẹ, a gha biẹ ọmọ, ọmọ vbe biẹ ọmwa. Erriọ nọ, Baba, wẹ sẹ. De te erha imẹ, wẹ wẹ gberra ẹke ne imẹ ye na, I ya ye igho odukhunmwu mwẹ vbe a ye na nian. Ọmọ okhuo ma, ọmọ okhuo ma, ọmọ okhuo ma. A miẹn ọmọ ne ma, a miẹn ọmọ ne vbe hia nọ ọmwa. Sokpan, I na wẹẹ I gha hia sa yọ ne I ya ru ne ọ ma ne uwa. Wẹ sẹ, Aba. Wẹ sẹ. Vbe ọ ru uwẹ vbọ, school wa yo, I mu egbe, ne I khian zẹ igho yọ, ne u ya mu osọ vbene u gualọ yi. Baba, wẹ sẹ. Baba, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, Baba. Wẹ sẹ, Aba. Ọ ru uwẹ, irẹn wẹẹ wẹ yo ladian nẹ. Sokpan, emwi ne uwẹ i ru ẹkhọ ne u wa ru, u gu mwẹ, imẹ ke na lu igho ni ye odesi. Ẹ i tie uwa ba. Ọghọmwẹ ne ọ rrọọ, I na ruẹ nẹ, ya gu wẹ rẹn. Ẹhẹn. Afianma rrọọ, ọni wẹ ne wa gu uwa wa rẹn. Wẹ sẹ. Okpẹ wẹ do ka kitchen ma yọ sọlọ erhan wẹ do. Yẹn nọ. Ẹhẹn. Ọre nẹ. I gha sẹ evba ban. Ọ ma, baba. Ne I ya imiọn, ne I ghe ne ọ ya bọ ẹre. Ọ ma, baba. Ẹ wa tie uwa ba mwẹ, ọni rrọọ. Wẹ sẹ, Osanobua deba ruẹ. Ẹhẹn. Wẹ sẹ, Aba. Wẹ sẹ. Baba. Ihọn. Cut it. Emwa eso wa miẹn okhuo ne ọ wa ru emwi iran, iran yo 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 rre, iran ru katikati, iran ru matimati. U vbe miẹn owa ọkpa ne ọ kẹ vbe uwu mọ. Ẹ ọmọ, ma vbe owa ọkpa te rre mwa, dọmwẹ wẹ gu guan. Ao, erha mwẹ ne ọ kua gu guan, ẹ uwẹ nọ. Han? Ne u na miẹn uma ni guan kan. Wẹ ma ghe ni boko wẹ ọ wẹ vbe uwẹ. Ẹ ọmọ. Vbene ọ ta sẹ, ma rhie aro nẹ, ẹ u vbe rriọ na. Han? Ẹ ọmọ. Ọ ma i si. Ẹ nẹ ke sọn tama wẹ wẹ, emwi ni boko gha ta yọ mwẹ o, emwi na te ni mwẹ ba, a te ni ni boko ba. Isha. Ẹ ọmọ na gbọnọ. U wa wẹ gba guẹ a? Wẹ mẹ ne ọ ka sunu gberra, mẹ ghe ne ọ gberra. Sotọ a, ini ya vbe gberra nẹ. To khuo ka break wẹ a ti, u ghe, u ghi sọ vbe. Ẹ u vbe rriọ nian. I ma i gualọ. I ma i gualọ. Ọ wa ma. Ẹghẹ ne a sẹ nẹ. Erriọ uwẹ khian ya rrọọ. Imẹ a su gia igue na. Ẹghẹ ne a sẹ nẹ. Ya sẹ vbe a igue na. Wa miẹn. A i vbe la ẹkpo kan ni ma na. Ma te zẹ iba ma ota vbe gualọ mwẹ khian. Wẹ expect ọmwa. I gie ladian nẹ ọmwa. Ọ te khin mẹ senior brother. E brother wẹ. Hello, sir. Brother, brother, brother. Brother. No, sir. Brother. No, sir. Brother. Brother, brother. No, sir. Brother. No, sir. No, sir. No, sir. Sir, wẹ sẹ. No, sir. Sir, wẹ sẹ. Brother, brother. Koyo. Brother, brother, brother. Moto mẹ nọ. Wo ye? Koyo. Koyo, brother. Ẹ wẹ ẹ. Brother, brother. Brother, yẹn nọ, yẹn nọ, yẹn nọ. Koyo wa fo. Yẹn nọ, yẹn nọ, yẹn nọ. Brother, brother. Koyo, brother. Wo ye? Brother, brother. Brother, wo ye? Brother, ye. Moto wẹ na. Sir, wẹ sẹ moto rẹ. Brother, moto wẹ na hia. Brother, moto wẹ wa mọ sẹ. Brother, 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 wẹ wa sunu sẹrriọ. Wẹ wa ya kpẹ, ma te gbe mwẹ wẹ. Brother. Brother, erriọ. Ah, brother, erriọ. Brother, wẹ wa ye, wẹ wa ye. Yala wa na tota. Ya explain ya ma wẹ. Brother, wẹ wa sunu, wa sẹ mu kpa ẹ. For good 2 years plus. Edo sir, lare. Ẹ mọ lare, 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 lare. Edo sir, wẹ sẹ. Lare. Edo sir, wẹ sẹ. Brother, bọghe. Edo sir. Brother, bọghe. Edo sir. Brother, bọghe. Àwọn olùfẹ́ kpó là wá. Yole, yole, yole. Edo sir, bọ wa. Oye. Oye, sir. Wa gualọ vbe ọkpa na? I rre do miẹn. I rre do miẹn. Ya ye emwi rhọkpa? Ẹo, emwi rhọkpa. Ọ te mwẹ emwi ne I ya tama wẹ. Ta na danmwẹ wẹ. Edo sir, I wẹ mwẹ wẹ. I te ro ne imẹ eva date, ne ọkpa, ẹ i gba eva, ẹ i gba, I tama wẹ wẹ, I ma wẹ mwẹ wẹ. But ọmwa ne ọ mwẹ wẹ? I te ru wẹ, maybe ekhue muẹn ne uwa ya tama mwẹ, ẹ na wẹ ne I do tama wẹ. Ne I bọkọ wẹ ekhue, ẹmwẹ wẹ rrọọ mwẹ orhiọn. Ma rẹn werriẹ vbọ, ma rẹn la wo wo. A ni wẹ brother mwẹ rre uwẹ, ma nọ do a emwi ne ima ta. U mu chance mẹ. Ee, ọ gbe rhọkpa ẹrọ. Ne I bọkọ a rrie wẹ brother mwẹ, ọ ladian ba, ma nọ do emwi ne ima ta. Vbe brother mwẹ di nẹ nọ. Brother. Oh, yeah. Oh, yes. Ọse wẹ vbe ghẹ ẹmwẹ? Ẹmwẹ, ọ gha rre owa. Ya nọ ọta kpao. Wa vbe rẹn ọmọ ne uwa eva gba ye a? Ẹ o, ẹ o, brother. I gbe gbe nọ for the last time. Wa vbe rẹn ọmọ, wa eva date a? Ẹ o, brother, ma eva, ma gba ye. Ọ vbe aro I vbe tama wẹ, ẹ ti tọ ghe ma wẹ, brother. Ẹ o. Okay. I na wẹ a rhie ẹmwẹ, wa zẹ vbe okhuo iran ya yin. I ya sẹtin rhie. Brother, I ya wa vbe aghọghọ yọ, I vbe to ghe ma wẹ, brother. I wa aghọghọ kakabọ. Ah, wa rhie ọyọ vbe nọ ni mẹ. Okay. Irẹn mwẹ ne ọ khare. Problem ni rrọọ. Unu khian na, wẹ zẹ gie kpolo, na do a leke na rrie. Okay, brother. Ije. Ẹhẹn. Enibokun. Sir. Wọ khin? Enibokun. Fẹrẹ wọn ta. Wọ sunu da wẹ, u ma rhie evbare ra? Rhie evbare nọ. U gualọ igho a? I gualọ igho, baba. Vbọ ghi wẹ? Okpia ni wẹ mwẹ, ni wẹ mwẹ, ẹ rhie ọ mẹ ta yi. Ah? Ni ma wẹ mwẹ, ọ disturb mwẹ khian. Ah? Ọ kpokpo mwẹ. I tama ẹn nẹ ya disturb mwẹ, ẹ rẹn. Ọni wẹ ghi so yi. Ọni wẹ ghi viẹ yi na. Ghẹ wẹ tama ọnrẹn. Ne uwẹ khu khian ni, vbe uwẹ mwẹ ọnrẹn ni, odẹ rhọkpọkpa ẹ rre evba. Wẹ ni gha na, odẹ rhọkpọkpa ẹ rre evba. Ne okhuẹ khian ni, ne ọ wẹ mu wẹ ni, ne uwẹ ma wẹ mwẹ ọnrẹn ni, ọni evba nọ dẹ yi. To dẹ nọ ni hin. Ẹhẹn. Vbene Osanobua ya mwẹ emwa agbọn na, ra vbe ilele Ẹdo ne ọ rrọọ, okpia ọ khuokhuo khian, ẹ okhuokhuo okpia. Wẹ ni gha na, okhuo gha gberra okpia, do okpia ni, a na miẹn wẹ ọ wẹ vbe okhuo ni. Okpia wẹ, okhuo ni gha họn vberriọ, ọ do gba ohieke, okpia ni ọ ye obọ guae. Ọ gha mudia, ra do ma mudia, okpia ni wa kpẹ tẹtẹtẹtẹ, ọ sẹ kere ọ ye, ọ da yi. Ẹwẹ ẹdẹ ban. Ọ gha gu ẹguan, wa ghe ne okhuo wẹ ọma, miẹn laba, ọ ghe kere owa mwẹ ye. Erha nọ, egbe lele ni ọ rrọọ, egbe awẹ ọmwa ni ọ vbe tọ. Ah, baba, wa ho ne u ta na. Emwi ọnii ya kha wẹ, ne uwẹ khu khian ni, odẹ rhọkpa rrọọ. Ne uwa khu wẹ khian ne ọ wa wẹ ẹmwẹ ni, ọnii ne ọ disturb wẹ ni, ọ wẹ mu wẹ. Baba, ma like ẹre nian. Ekherhe kherhe, ẹyọmọ ya la, asẹfia wẹ ẹyọmọ ya la ku, erriọ vbe yi. Wa wẹ gha ku nẹ kherhe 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 kherhe, u do wẹ ẹmwẹ sa yọ. Erriọ kẹkẹ ne ọ gha yi. Wẹ okpia wa rhulẹ lele khian, ọ mwẹ moto ni okpia. Ọ mwẹ igho a. Erha mwẹ gẹdẹgẹdẹ vbe ẹvbo na. Wa i gualọ sẹ ba na, u na gu uwẹ ẹmwẹ. Te u sẹ ne u gualọ yi. A? Ne orhiọn mwẹ rhie nọ nian. Lahọ, lahọ wo mwẹ. Ne ọ khuẹ khian ni, evba ne odẹ ye. Uhunmwu ra. Sokpan, tama daddy lele ne unu dama ẹn. Ọnọkpa wẹ ne tama wọn. Gia wa mose uhunmwu. Ya egbe a dee, ena miẹn wẹ a wẹ mu, ya gbe ọbi ba ẹre. Do a rhie evbare mẹ. Do a rhie evbare mẹ. Ya ne uwẹ ẹmwẹ, ma wẹ ẹmwẹ. Yọ wẹ nọ. Hey, ẹmwẹ, iran ma yere. Iran ma yere. Evbare ne ọ rre vbe ye, ọ kẹkẹrẹ nọ ga. Erha ikẹ. Iran ma yere. Wẹ te wẹ iran khian kpẹ sẹ nian na ba. Iran khian kpẹ yẹn dee ni, erriọ ọ hama mwẹ ghe Ẹdosa. Wẹ si iran ma na yere. I ma rẹn o, mẹ i gu mọ dia. Ya ye khian gie ya. Kọye. Kio. Kọye. Kemo. Kọye. Kọye. Uyi. Kọye. Ọna Uyi ni mẹ. Kọye. Iyo Osanobua. Mẹ gba na kere. Ẹmwọ. U ma brother Uyi vbe ọkekpa. Ije. Vbe mẹ. Ọmwa fo rẹ na. Kọye mẹ bọkhia. Bọkhia vbe mẹ. Odọ ni ya ye. Ẹmwọ ya mu bala. Aga bọ ka kia ya ta. Kọye mẹ bọkhia. Avbe kpọnmwẹ Osa ma ya vbe ma. Kọye mẹ bọkhia. La tota. Kọ. Kọye. Odọ ni ya vbo. Kpọnmwẹ Osanobua. Osanobua. Kọye. Ne I ke a rre emwa na sin, ovbi mwẹ wa khama mwẹ ghe ru, ẹ i ma ke wa khẹ sin. Kọ ovbi mwẹ. Kọye. A wẹ sẹ ovbi mwẹ. Kọye. Ọmọ ne ọ vbe ye, ọ na vbe ye owa rre, ọnii owo. Wọ izẹ. Ẹdẹ ya kpeta wẹ, wo khan ko mianmian owa. Ẹ oghe. Kọye. Ẹ oghe. Anyway, iye ẹdẹgbe ghe ivbi ẹwa ọrọre sin, 'cause eke ne I gha rrie, I ma rhirhi rre, ọ sẹ ma rre. Sokpan, ọnii ta nẹ wẹ a rrie vbe na, ọ siẹ ne I na ye a dee. Kọye, wẹ sẹ, wẹ sẹ ye. Iye, I do kpọnmwẹ wẹ, Ẹdosa gu mwẹ. Vbene u ya mudia ne irẹn zẹ vbe iye. Vbe kherhe ne I ya kpa rrie ẹvbo ebo na nian ke do rre na. Vbene u ya mudia nẹ zẹ vbe iye, ọ wa tama mwẹ. Vbe ọ gha gu mwẹ guan, miẹn vbe gha ladian vbe aro mwẹ. Deghẹ uwẹ, egbe vbene I rre na nian, Ẹdosa nian, egbe ọ gha rre oko, ọ gha rre eghan, ọ deba otu dan. Wẹ sẹ ye, wẹ sẹ ye. Ọkpa, ọmwa vbe ovbi iye ruẹ Ẹdosa. Ẹ, wẹ sẹtin wẹ gbọ ni. Ẹdosa ma gbe ọmọ nọ, ẹgbalama, ẹwaro, emwa na ọ dia, iran vbe orinmwẹ, iran vbe ọgba, obọ ma miẹn uwẹn vbe iran eva nọ. Ẹdosa ovbi iye ọgbe ikpẹdẹ eha mwa. Imẹ ma miẹn ẹmwẹ mẹ, Ẹdosa ye wa. Awa, ẹo, Ẹdosa ye rriọ, ẹ ye vbe kpọnmwẹ ruẹ emwi mwẹ. A na miẹn wẹ u ye ehe, u na vbe rrie owa. U deba, ọ gha, emwi eso ni gha ro vbe orhiọn mwẹ, ọ re erha uwa vbe iye uwa. De te erha uwa vbe iye uwa rre agbọn. Erha ọmọ vbe iye ọmọ ne ọ i sẹtin biẹ ọmọ, ọ do khian vbe erha vbe iye vbe owa vberrian na. Wẹ a i ghe ọ gha ye. Hehe. Wẹ ghe uwa eva vbene uwa zọ sẹ. Sokpan ọkpa nọ, ẹdẹ ya kpetan wẹ a ye obọ de ne ọ wu iyi. Erriọ ye, ọ rre gba agbọn hia, ọ vbe okhian mwẹ. Ẹdosa, ọ rhunmwuda ọkpa biẹ ọmọ, I vbe rhie ẹre vbe zẹ vbe ọmọ. I khian sẹtin vbe sẹ ra, ne I rẹn ye usẹ ni ne ọ gha ye. Evba ya mwẹ tẹn mu. I ghi zẹ ghe iran vbe imẹ zẹ ku kherhe, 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 na I kha na, erha iran eva i gha ye. Gangangan. Ẹmwẹ eso vbe ẹvbo na, iran vbe ru ya mu dandan wẹ, wa ghe ọmọ, u ma ne iran eva gba ye. Vbe rhọkpa rhọkpa rrọọ. Iran ye vbene a vbe ovbi erha vbe iye, ọ ye vbe ọmọ ni biẹ. Uwọnmwẹ mwẹ. Iye, wẹ sẹ. Wẹ sẹ ye. A i miẹn ikhuo ya, ikhuo ne ọ ru vbene uwẹ ru na. Uke emwa giẹgiẹ ọmọ, uwẹ vbe na tie ọmọ, uwẹ ọ ye ọmọ. Ọ siẹ. Iye, wẹ sẹ. Ẹmwẹ wẹ mẹ a vbe kpọnmwẹ. Wẹ sẹ gbe ovbi iye mwẹ. Wẹ sẹ. Kọye. Kọye. Kabọ ghọghọ, ukpe eva gbalaka. Ẹ, ya ghe evbare nọ rre. Ẹmwẹ, ṣé I zẹ wẹ mu ye rẹ? N ta wẹ iran na mu ye rẹ. Wa vbe sun. Wa vbe sun, ẹmwẹ. Ghi ya eva. Ya vbe, I wa rẹn ọghe urre, I na wẹ ne ọ mu evbare ye rre. Evbare ni ma wa le na, wa miẹn ghogho zẹ vbe hia. Ọ kẹkẹrẹ, ya yọ kẹkẹrẹ nọ. Kẹkẹrẹ nọ ga, nọ ga ne uwa rrie evbare. Ya mudia ni rrie evbare. Sokpan ọkpa nọ, evbare ke ga, I ho ne I wa khian lẹga keke na kherhe. Kọ keke mwẹ, wẹ ma wo do khian lẹga ọdọ nene, I ho ne I vbe khian lẹga ẹdian kherhe, ne I vbe mu eso ye video. Ẹ vbe dẹ biẹ. Brother Edian. Brother, mẹ wa rhie ruẹ lẹga na. Ẹmwẹ, ẹ dẹdẹ gbe okhuo, ya sẹ mẹ rhie lẹga. Ọ wa vbe ta wẹ ne baba na, wẹ tota ke iye. Wọ́n yọ gba tẹsi. Wọ́n yan Ẹdosa. Ẹmwẹ, rhie brother Uyi lẹga. A i miẹn ke ọkpa ne ẹmwẹ ma rẹn vbe ẹvbo na, okhuo i gba ẹre ya. Wẹ ne ọ rhie ruẹ lẹga. Okay. Ma, wa rere yore. Ye a khian. Brother, ke a khian. Ẹ ya de leke na, boy, sit down ye. Ẹrriẹ la, ẹrriẹ lodọ, ẹ o, ẹmwẹ ye odọ o. Mẹ ke nian la. Brother, ke a khian. Kódà o, boy. Ẹdosa, ide baba na. Kódà o. Ẹmwẹ, ẹrriẹ lobọ odọ ni o. wẹ ọna ekita, okpia na nọ koko ekita na. Mẹ te ye ya wo ogun nẹ. Mẹ ma wẹ mwẹ ne okpia na o, ẹdẹdẹ gbe ya si ekita rrie evba ogun na. Tara ivbi gia la wa. Gia levba ẹkẹ ya. Kiri, ini ni ize ọ ka bọ bu sa. Hello, ẹwọn. Ọ ye ẹse egbe vbo? Osa ma ku ẹdẹ wa kpa emwa na rre na. Ẹn, ọ rre o. I kue yọ ẹre nẹ. At least ne I wẹ give it a try. A ma rre nẹ wa ru ẹe. How far your bestie? Ọ ma gu isha. Ọ ma gu wẹ ọtiọnrẹn khian rhie wẹ ye owa zẹ evba mwẹ. Ẹn. Ọ ma o. Ifẹko rre emwa. Wa ẹko. Ọ ma zẹkpẹ. Wẹ ghi sẹ woman nian, u rre nian, ya, busy woman. Ọ ma. Ọ ma zẹkpẹ ya call wẹ. Bye bye. Wẹ sẹ woman na, u rre nian. Ọ ma, wa la rre evba. Bye bye. Koyọ ọtẹn mwẹ. Ọtẹn mwẹ, wẹ si, wẹ si, wẹ si. Wẹ si kakabọ. Wẹ si. Wẹ si. Adeghẹ wẹ, a te rhie kuọ igban nẹ. Sabọ wẹ si. Ha. Do wẹ ma rre vbe ẹdẹ ne ẹdẹrriọ na bọ yẹn na. Iran te wa gbe yo buẹ, buẹ, buẹ. A wa mẹmẹ, a wa de yan vberriọ. Wẹ ghi rre nẹ, ẹmwata rrọọ na ladian. Wẹ si kakabọ. Ẹse a kpọnmwẹ wẹ re. Wẹ mẹ khian kakabọ kpọnmwẹ sẹ. Kẹkẹ mwẹ ya fẹ ne I gha rre iko. Rhie gele ẹre wẹ, ẹmwata, ẹ gha ta. Rhunmwuda wẹ, emwi ne a gbẹn ye ebe, ẹ wi. Ebe ni gha khiẹn, ọ a yan ghan ẹwaẹn, ọ a mẹ la ọ, ọ fo na miẹn wẹ emwi ne a gbẹn ye ebe wẹ a ma ghi sẹtin ghe emiọn. Sokpan wẹ gha ta dee, erha ima kun ọbo, vbene ọ gba, ọ nọ dẹ rhuẹ mwẹ ni. Sokpan emwi ne a gbẹn ye ebe nẹ, vbe a hẹn sẹtin a de yan hẹ. Ọ nọ zẹ na mudia ẹmwata rhunmwuda wẹ, ne imẹ hẹn iran to ghe, mẹ wa wu ye, I wa wu ma sẹ. Uwu, wẹ i miẹn obọ ya wu. Wẹ si. Ne a na miẹn wẹ emwi ne uwẹ ta, ẹmwata rrọọ, wẹ wu. Uwẹ a wa tọ, wa tọ ne ima, ne ima ga vbe ẹvbo na. U ya wẹ iwinna vbe Akọwe. U ga Akọwe o, u do zeki, u do winna zeki, u retire. Ọ ma khọ na mẹ wẹ retire, ọ ma khọ na mẹ wẹ winna zeki nẹ. Rhunmwuda, igia wẹ uwẹ ta wa ye miẹn ọẹn. Wẹ sẹ kakabọ. Wẹ sẹ, ẹ? Afianma i rrọọ, baba. Afianma i rrọọ. E tama mwẹ ne ọ rhie ayọn rhie ya gba kherhe. Adẹgbere ghi ni khin. Adẹgbere ni khin. Mẹ a sẹ eke ne imẹ dia. Ẹ yayi wa vbe rre iko vbe ne ọ dee na o. Ọ sẹ, ya rre o. Ya wa rre. Ya rre. Mẹ be gue. Ya vbe a de mu ebi legbe a. Ẹ de wa sẹ. Wẹ sẹ kakabọ. No wahala. Wa do vbe rre evba ni. Ọ vbe lọghọ na ta. Ọ kakabọ lọghọ. Wẹ sẹ kakabọ. Ọ ma. Mẹ a sẹ eke ne I dia. Wa sẹ ogbe. Adẹgbere. Adẹgbere, a i na do bẹ yọ. Wẹ sẹ. A i gbere, a i na do si kiri yọ. A do vbe bẹ yọ, adẹgbere ghi ni khin. Erriọ nọ, erriọ nọ. Wẹ sẹ o, afẹko, wẹ gbe khian ma nẹ. Ẹhẹn. I nọ tie ẹmwata ghẹ do sa. I nọ rẹn de uwa eva mwẹ ọmọ ne uwa gba ye, ọ uwa mwẹ ọmọ ne uwa gba ye. Ao. I kakabọ believe ọtẹn mwẹ, irẹn ọtẹn mwẹ khian vbe mu ye kẹmwẹ ma mwẹ. You understand? Vbene imẹ vbe ye na, mẹ ghi vbe ọmọmọ. You understand? So, ọ sẹ ne iran rhie okhuo ye owa. You understand? So, vbene Edosa ya gu mwẹ guan concerning wẹ, ke uwẹ kakabọ sẹ mwẹ ọyẹnmwẹ. So, egbe okhuo ne imẹ vbe orhiọn ni, ọnii rhie ye owa, the qualities ne I like vbe egbe okhuo, ọ rrọọ wẹ egbe. So, anyone know what I know? Wa like ne u ma rre mwẹ ra? Ẹmwẹ na gie yi, ọmọ mẹ te ya wẹ ya gbe Izabako. De te ne ya wẹ ya gbe Izabako, maybe ighẹ ya ka gualọ emwi, ya te ka nọ nẹ, I ke do wẹ a rrie ruẹ, but now, nothing of such. So, I ho ne I wa rhie ruẹ ye owa. So, ọ si ẹre na nọ. Ẹmwata wẹ ta na. Ẹmwata ta. Yeah. Are you serious? Very, very serious. Eh? I kue yọ. I kue yọ wẹ sẹ. I kue yọ. A problem, you know. And he has even ye kue ya mu wa. Trust me. Eh? So since you kue yọ nẹ, let me go and drop you at home. This a get reset. So later in the day, ma will be me. Vbe ẹghẹ ota. Okay now. Iye. Wa bọ khian. Iye ọmọ. Kọ. Wa bọ khian. Imẹ ru owa. Ẹ ru owa. Ẹ ti a lọ so, mẹ ye ru owa. Ẹ ru owa. Ẹ mẹ ọ ye vbe nọ ma guan vbe uwẹ na, iba na, wa na hẹn do wa ma nọ. Mẹ ru wẹ nọ. Ẹ, I do drop ẹ. Kọ ye. Ọ bọ khian. Iye a tule mu sẹ site, ya wẹ gbere. Te wẹ to a tota. Ẹ wẹ o, ya wẹ gbere. Ọ ma. Ako. Kọ. Ẹ mọ, imẹ bọ khian. Kọ. Kọ, ako. Bye bye o. Kọ, ako. Kọ ye. Kọ ye. Bọ wa ye. Wa bọ khian. Kọ ye. Kọ. Ah, wa vbe suẹn ko wa nẹ. Ẹzẹ ye iran re. Ẹ, you na give me va. Ẹzẹ yọ re. Kọ ye. Anyway, emwi ya mwẹ rre ọre wẹ ye. Ire, u ka ma wẹ ne u la wowo. Family ẹre ọnrẹn, ne mẹ kene ya miẹn iran. U ka miẹn iran vbe okpia dee, a do mu igho ye ẹrọnmwọ. Ọ ya mwẹ ya bu wẹ rre. Dọ, ọ na vbe sẹ evba do gu ne ọ vbe miẹn iran list vbe rre. Emwi iran na khian dẹlẹ, ne mẹ ke na miẹn iran list, ne mẹ ke na bu ẹdẹ. I ho ne erha uwẹ, emwi ne a ru, ẹ ma rere uwẹ gbe. Ẹ oghe, ẹ oghe mwẹ, e khu ẹse mwẹ. Kọ ye. Oka ọvbọ. Akhuẹ owiẹ, mẹ a kpa ni gbe ọka gberra iran. I ya khama rẹn, I ya gu ẹre guan. I gha gu ẹre guan nẹ, irẹn ọ khian tama ẹgbẹe ọre ne I kẹ wẹ ghe emwi ghe emwi ne ọ sunu. Ọghe list ne ọ rrọọ, a i wa tie emwi ọnii vbe akhuẹ ni. Ọmwa ne ọ vbe gbẹn list ni rhie ne ọmwa vbe uwu ẹgbẹe ni, ọ gha khama rẹn. Emwi ne I khian ghi vbọ wẹ, ayuyi, ya da ayuyi kẹkẹ vbe ẹvbo ne iran ya khama rẹn. Okay, problem nọ, nene ayọn mẹ a dọ ẹre kherriọ. Ne mẹ ke na mu gie vbe akhuẹ. Wa dọ. A dọ nene ayọn mẹ. Te wẹ ne u te sẹ amẹ ni tobọ mwẹ dọ. Ẹ a khian khuẹ dọ a lot kẹkẹ vbe ẹvbo. Okay, problem nọ ye. So, at least ni ẹ khian kpẹ gbe sha khian miẹn. Ẹ o, miẹn vbe akhuẹ, owiẹ vbe akhuẹ fi o, mẹ ọ wa wọn ẹvbo vbe. Ya ya miẹn. Irẹn khian khama mwẹ wẹ, uza ni te fo, ne iran dẹ emwi do rhie ni list. Okay. A i ke evba ni bu ẹdẹ. Wẹ sẹ. Kọ. A lele wẹ, emwi ne a ru ẹ ma rere wẹ gbe. Amen. Kọ. Ẹ u ghọghọ sẹ mẹ ne iyọmọ, ẹ ọ khian ghọghọ sẹ. Ọma ni mu okọ khẹdẹ na mẹ. Iwa lẹro. Hey! Iye. Iye. Wẹ mi. Iya. Enena hia vbe mwẹ. Ọ ghi mẹ. Iye, emwi kherhe na khin, a i ye ife ya mu gbẹn. U gha khian gbe na khuẹ, u ye uwẹ ya da ayọn vbe ẹvbo ne mẹ ke na mu ka gbe ọgha vbe erha ọnrẹn. Ọma. Ọ ma wẹ sẹ emwi mwẹ. I gha ru vbene u khare. Kọ emwi mwẹ. Wẹ sẹ obọ wẹ ghi gbuẹ. Ẹkpo ne u ke rhie igho na rre, ẹ ghi di yo ye ye. U vbe ru emwa mwa yan wẹ ne u khian mu igho ye orinmwẹ uhunmwu. Wa dia rrie ẹre. O mwẹ a dia mwẹ ọmọ nuẹn. Erriọ ne ọ rhie abagua ghi rhie awa ye. Kọ emwi mwẹ wẹ sẹ. Ọ ma ye. Wẹ sẹ emwi mwẹ. Na la na zẹgiẹ wẹ. I gha zẹgiẹ to lẹmu sẹ site. Ọ ma. Akhuẹ, I gha wẹ ne ọ do khama wẹ wẹ ghe vbene I khian. Ọ ma. Dosa gia kpa. Baby, wẹ ma rẹn wẹ ọtẹn Edosa nọ diọn, brother Oyi ne ọ ke ẹvbo ebo rre, ọ rhie ọse mwẹ ye owa zẹ evbare. Irẹn nian, nene Edosa ọse mwẹ nọ. Uwẹn. Vbene imẹ gu ẹre guan na, avbe emwi ne iran ya do gie ọmwẹ ni ya fẹfẹfẹ, iran dẹlọ ẹre nẹ. Gele? Iran dẹlọ ẹre nẹ. Ẹhẹn, baby, iran wa wọ ghi iran nẹ, mẹ eva wa wọ ghi ima. Ija, why you in a hurry? Emwi ne why you in a hurry? Kherhe kherhe nọ nian. Yeah. Oh, mẹ ma understand. Erriọ nian. Okay, baby, de 5 years wẹ miẹn nene iwinna. 5 years wa ya rre mwẹ ye owa. Sister, dado ghe ọwọ ghẹ nian. Wọ lọghọ ọzọ ne ọ ma ma na. A te wẹ emwa. La la la. Oh, baby, mẹ ma understand. But ni sẹ, zẹ vbe emwi ne ọ tuẹn kha ẹre ma, ẹ o wọ ta, da ma do ghe ọwọ ghẹ. Vbene iran vbe wọ ghi iran ni, ovbi ẹre kherhe igho a vbe labọ, a vbe wọ ghi ima. Deghẹ ne ọ ni khian, ọ ni miẹn 5 years or 4 years, but I understand. Come on, emwi ne ọ hin. That means you don't believe in me. David, no, I believe in you. Ẹ ti mẹ believe in you, na wẹ iran wọ ghi iran fo nẹ, ma wọ ghi ima. Ọnise, zẹ vbe emwi ne ọ tuẹn kha ẹre ban, da ma do ghe ọwọ ghẹ. Ena vbe wọ ghi iran ni, u fi rhie ovbi ẹghẹ kherhe mẹ. Kherhe kherhe a mẹ la kpan na ma fi uvun yi. Gu mwẹ guan nẹ, ọ wa vbe mu ọghe. Ẹ sẹ mwẹ. Ọnise. Ma vbe suẹn o. Ọnise. Ma vbe kẹ sẹ mwẹ. Imẹ bokhian, kọ vbe imẹ, ọdafẹn wo, gberra, kọ vbe imẹ, Edosa mwẹ vbo. Edosa rre evba. Ọ rre owa. Kọ vbe imẹ, ọ bokhian, egbe mwẹ wa ma. Egbe mwẹ wa ma, wẹ a ta na ẹre. Mẹ ọkpa vbe emọ ghi rre otọ rre ukhunmwu vbe owa. Ugbẹn eso Edosa vbe khian rọ vbe gu mwẹ vbe ru emwi. Kọ vbe imẹ. Vbe ọ ye ya ye uhẹn mwẹ ẹse. Uhẹn mwẹ, ukhue khuẹrhẹ. Sa wẹ sẹ, eke ne u na rhie ukhunmwu ya ye uyo ya rrie. Isho, ovbi ya wọn. Wa ma mwẹ, wa ma mwẹ. La gie ẹkhọ wọ unu. Ma, kọ vbe imẹ, kọ, ọ bokhian. Kọ. Je. Emwi mwẹ. Emwi ne I khian khama wẹ. Wa khama mwẹ. Abi ẹmwẹ emwi mwẹ? Vbe ẹmwẹ, sokpan ẹmwẹ ye vbe nọ. Ah, okay, so gu mwẹ guan, vbọ sunu? Ọdafẹn mwẹ nọ. Vbọ sunu? I ma ghi rẹn vbene u ya ru emwi hẹ. I ma ghi understand ẹre ne I wa muẹn la vberriọ. Rhunmwuda, kẹghẹkẹghẹ ne ọ ya miẹn imẹ vbe Edosa, wa tota wa guan, ra ma mudia ma ku ọ, rẹn wa miẹn ima eva nẹ yeye. Owowo ọ ghi muẹn. Ọ wa mu okpan, ọ zẹ oka kpan. I ma ghi rẹn mẹ ne ọ sunu. Ẹ zẹdẹ irẹn ne ọ ya ru eveva na ya miẹn imẹ vbe Edosa vbe ovbi iye. Ọnii vbo, I ma ne ọ si ẹe. Ọnii ọre ne uwẹ na kha wo ma understand ọdafẹn. Ẹhẹn. Ẹrọnmwọ. Ẹdo ya kpitan wẹẹ, a gha gba aro na, iwe na, ọ gha viẹ. Ọ gha dobọ sẹ uwẹ, wẹ a khian zẹ ọha ni kua, ẹ ta aro na mẹ vbe nọ nọ kua vbọ. Iran eva ghi sikẹ egbe sẹ. Wẹ vbe Edosa, iku ne uwa vbe eku. De emwi ọkpa ne ọ khian zẹ ne ọdafẹn khian na ru vberriọ? Ovbi mwẹ yerre wẹ, wẹ ọdọ vbe uye na. Ọdafẹn te ọ dọ na sa. Te a ka wẹ yọ ukegbe, ẹgbẹ ọghe erha ọgba ẹdẹnẹdẹrriọ, a ru wẹ sẹ ọe. Imẹ la wowo. Iku ni ne uwa vbe Edosa gba ku ni, si obọ vbọ. Si obọ vbọ. Ji, iku kẹkan, iban mẹ vbe Edosa ke kua, iban ye nọ wa. Mẹ wẹ ghuru wẹ wẹ ghẹ o. A ma te wẹ iku kẹkan, te wẹ tie iku kẹkan. Sokpan ọkpa nọ, ọ ma ẹ iku kẹkan vbe odaro ọdafẹn uwẹ. Ẹ ovbi iye nọ. Ẹ ovbi iye nọ. Ọ ya mwẹ ka fi tọn ni ma wẹ ba wẹ, a gha gba aro na iwe gha viẹ. A gha gbe iwe, aro gha viẹ. Ubi a ta na. Okpia, jere okpia ọdafẹn khin. Ẹ okhuo. Edosa vbọ khin, ẹ okpia. Hey, o, u ma emwi ne u ghe kherhe na vbe mwẹ. U ma emwi ne u ghe kherhe na. La wowo, ude ne iran i bu wẹ na wẹ, A ru iku ne uwa vbe Edosa ka ku ni, si obọ vbọ. Lahọ. Wẹ ne okhuo na khian sẹtin vbe ruẹ. Edosa gha ku iku eso die eke ne u yo na ghe vbene ọ ye. Khama wẹ wẹ o, lahọ. Si lahọ, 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 sẹ vberriọ sẹ. Wẹ a sẹtin a wẹ vberriọ ni. Ẹghẹ ni ẹ ghi tua sẹ vbene ọ ka ye. Ne u dia ghe ọdafẹn, a wẹ vbe do fi werriẹ do a khian ne ọ ma mu la wowo. Lahọ. Ha? Ọma, irẹn ye. Uhẹn mwẹ ne I khare. Wẹ sẹ. Hey, Osanobua. Ekherhe vbe kẹ nene Edosa, ẹ te khin vbe kpa na. Ọ wẹ ọ si irẹn, ọ miẹn iwinna ne irẹn vbe Ẹdo. Ọ call irẹn wẹ ne irẹn a dee. Ughe, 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 ughe. Irẹn vbe kpa na, ne egbe mẹ ke na vbe ọ khin mẹ ye. Egbe te vbe yin mẹ vbe ugha. Ọ rhie emwa do tama mwẹ. I wa ghe dẹrọ wa, iye, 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 mẹ wa ladian vbe ọ khin, ọ mu mwẹ dede, ọ wẹ ne I gho gu irẹn ghọghọ, I ghe ọ si irẹn wẹ irẹn gualọ iwinna khẹ irẹn ne vbe Ẹdo, I ghi ghọghọ ẹdẹrriọ. Ọ wẹ I rre egbe irẹn kpa, ah, I na gha na erhunmwu nẹ. I na wẹ ọ hẹ ya fẹ ne ọ rre Ẹdo ni, ne ọ ma ne ọ rrọọ, ọ khian dia ya rhie ya fẹ, ẹ miẹn ebe ne ọ rrọọ, I na gele tue erhunmwu yan rẹn, I wa gu ẹe ghọghọ. Ọ ma, ọ kẹ kherhe, ọ kẹ lẹghẹlẹghẹ, gie kpa, ọ gha kpa nẹ, egbe ne uwa vbe ọdafẹn ye na yan ghi miẹn egbe ọnii. Rhunmwuda ọdafẹn ni, ẹmwẹ ọnrẹn ye mwẹ egbe, igho rhuan mwẹ ni, lahọ wowo. I ma ho na miẹn emwi rhọkpa rhọkpa zẹdẹ si ẹzọ ye uwa ẹkpo. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Wẹ sẹ. Kọ, la owa ne u gba mẹ sa mu. Wẹ sẹ. Ma, la owa, evbare rre owa, evbare rre pot. Ovbi ẹre na ba, I na wa le beans, I na le iyan yọ. Ya re, ma. Iwinna ne u mwẹ na, ọ wa disturb mwẹ. I do zẹ vbe iyo wẹ ya gu erha mwẹ guan. Vbe kpa iwinna? Wẹ wẹ erha mwẹ retire nẹ. Office ne ọ ka ya winna vbe Ẹdo, ọ da retire na. And eke ne ọ ya winna, iran wa accept avbe iran ni tie business administration. Ya gu ẹre guan ne ọ gu ẹre sikẹ iwinna vbe evba ni. Ẹmwata. I gualọ emwi baba. Ya gu ẹre guan. Ẹ mẹ ọ gu ẹre guan. Ẹ si ẹzọ nian, ya gu ẹre guan. Ne ọ sikẹ job. Rhunmwuda vbene u ya tota owa, ẹ ye mwẹ yeye. Igbini, ọ te ma nian, mẹ na vbe miẹn nene iwinna, oghọghọ vbe nọ. Oghọghọ nọ nian rhunmwuda mẹ te wa gbe ọkhọlọbọ, gbe ọkhọlọbọ rre vbe ẹvbo na. Egbe ẹvbo na ọ vbe guẹ mwẹ nẹ. Ọ ma ya gu ẹre guan. Vbene ọ rhirhi kha, ya do tama wẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Baba na vbe miẹn iwinna ni mẹ, oghọghọ vbe ye nian. Ivbi a miẹn emwi ne ọ ya mwẹ kpa ye owa rre. Wa sẹ odaro ima vbe azẹkpẹn. Ee, I gha sẹ baba rre owa vbe azẹkpẹn. Mẹ dọghọ rre owa. Ọ gu muan, emwi rhọkpa i sunu na, ọ sẹ ma hin. Emwi ra, irẹn gu, ra nu ẹ gu. Ọ khẹke ne u understand ẹre. Ọ ma, ya rri ba ẹre. Ya rri ba ẹre. Ọ ma, di ba wa stay, du wo wa wa stay, problem rre evba. Ya rri ba ẹre. Wa ẹko. Ọ ma. U rere rre. Ọ ma. Itu wẹ na, wẹ vbe ya gbe kherhe kua vbọ. Ya gbe. U ma unu gbe ẹghọ, u vbe mẹ ẹtin nẹ. Ya wu mẹ ẹtin nẹ. Ya wa dẹ. Gu mwẹ check de ku kherhe kherhe ru wẹ, ne u mwẹ feel ẹko. Na hin na yi, ha? I ma like ẹre vbenian na, I ma like ẹre. Irẹn, ẹgui. Ya khuẹ ya gbe kua. Ya gbe o. Ya gbe. Ne mẹ ke na like. Wa unu gbe, u ya mẹ ẹtin nẹ, ọ mose, ọ ma vba o. U ma na like. Ẹ ma vbenian. Ena. Ọna khuẹ nonsense. Go back to the road wẹ khin. I don't want to see you close to my wife again. Who me what do you? Honey, will you shut up your mouth? Brother, brother. Get out! Get, get. Only spoon, spoon, stick by you out. Honey. Don't get inside. Oh, no, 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 no. Then mama, it's your bono. Do ta rre, rre ku vbe egbe. Wa. Baba. Ẹhẹn, wa miẹn mwẹ. Ẹn, baba, ya miẹn mwẹ. Ekpa boyfriend mwẹ. Kobe ne ọ ya finish school. Ọ ma miẹn iwinna, ọ zẹ gualọ iwinna, ọ ma miẹn. Ọ wa tota ye owa, ẹ i wẹ emwi rhọkpa. Ẹ na wẹ ne I do tama wẹ ne u la owowo, wẹ wẹ u mwẹ influence kakabọ vbe iwinna, ne u gu mwẹ gualọ ọse wẹ guan, de iran miẹn any vacancy ne ọ mieke na winna. Ọse wẹ? Boyfriend mwẹ. Ẹnẹ boyfriend wẹ, ọse wẹ. Wa rhie ivbiorre, ọ ghi fi ẹwe rrie wẹ boyfriend nọ. Ọse wẹ ẹre nọ. Wẹ ne I kha na? Wa rẹn sẹ? Irẹn kakabọ, kakabọ wa rẹn. Ne ibokun. Sa. U rẹn kakabọ ne ibokun. Sa. Ọ ma. De u na wu rẹn kakabọ, mẹ gha vbe hia, vbene a sẹtin vbe hia sẹ. Ọ ma baba, wẹ sẹ. Sokpan in one condition. Ẹgbẹn miẹn wẹ ọ ya wẹ gbe bọọlu ne ọ mu fua. Ẹo, ẹwọ ni o. Baba, ọ ma esi nọ. Erha gha ta. Emwa eso rrọọ, ọ gha ma esi vbe egbe, sokpan ọ gha sẹ vbe igho, ẹ ọ ma esi. Ra ne ọ ghi lo mwẹ nẹ, ọ lo uwẹ, ọ do kha wẹ, ao, ẹ ghi uwẹ. Baba, ẹ ye rriọ. Ifian uhunmwu fua. Ẹ ye rriọ, baba. Ọ ma esi nọ. Kakabọ wa wẹ mwẹ nẹ. Ne ibokun. Sa. Vbe ọ rhie nuẹn re na, ne u na miẹn wẹ I wa wẹ mwẹ kakabọ, I wa wẹ mwẹ kakabọ, ne ọ na khiẹrre gie tun yuọ nọ na. A? Ma rhie emwi rhọkpa miẹn. Ọ ma. I gha tama iran vbe isi iwinna vbe odọ, de iran na kha wẹ iran gualọ emwa, I gha tama rẹn, tama rẹn ne ọ gha dee. Wẹ sẹ, aba. Ne ọ do miẹn mwẹ. Wẹ sẹ. Orinmwẹ khin. Emwi ọkpa gha ru wẹ, mẹ ẹre ọ ru. Wẹ sẹ. Ya tama rẹn. Honey, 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 honey. Ẹ o, wọ khin? Honey. Wọ sunu? Honey, honey, la wo. La wo, ẹgui, ne ọ sunu ban ẹgui, la wo. Vbene u rẹn ghe, la wo. Wẹ mẹ ghe owodo, owodo wẹ khin. Wẹ ma rẹn, a ma na khama uwẹ, wẹ ma ghe wẹ owodo wẹ je. You guys were bestie before, but now you are a married woman. I wa correct wẹ every time. Capisci? Do you understand? Get what we repeat it, oh. I will not take it lightly with you. Baba, dọmọ sa. Dọmọ, baba. Koyọ, koyọ. Dọmọ sa. Gbẹlẹ. Kọ, baba. Owẹ ẹse. Dọmọ. Ovbi mwẹ gu mwẹ guan. Sokpan I khama rẹn sẹ vberriọ wẹẹ I gha nọ mwẹ ọta eso. A rhe miẹn wẹẹ ọ te emwi ne ọ bun ma mwẹ nẹ. Te iwinna ne uwẹ ru ẹre? Baba, iwinna rhọkpa i rre obọ. Iwinna rhọkpa i rre obọ. Esuku ro? I graduate hin, sir. Graduate? Yes, sir. I'm a graduate. All right. Sokpan, esuku wẹ ye ne uwa mobọ tie vbọ? Okay, business admin. Yes, business administration. Okay. Afianma rrọọ, I te wẹ uwa fi unu werriẹ rhunmwuda wẹ ovbi mwẹ gu mwẹ guan sẹ vberriọ, sokpan I vbe tama rẹn wẹ I gha sẹtin ru ẹse nuẹn, ne a miẹn wẹ ovbi mwẹ na, u vbe tobọ ẹn niẹn. Ah, kakabọ. U vbe niẹn kakabọ. Kakabọ, baba. So, mẹ ne erha vbe ekhọe mwẹ, Precious, ọ Precious mẹ kakabọ. I ma ho ne u hanmwẹ egbe keke ne a na rọnmwẹ ọdọ, ọ ke ọ na rọnmwẹ ọdọ. Wẹ ne I kha na nian? Yes, sir. So, e company eso, I sẹ evba, I ya gualọ iwinna khẹ ruẹ nẹ. Yes. Baba. Baba, wẹ sẹ. Kpaegbe, kpaegbe. Baba, wẹ sẹ. Kpaegbe. Uza nọ dee, iran gha tie ruẹ, the company, iran gha tie ruẹ. Iran gha tie ruẹ. Wẹ sẹ, sir. Baba, wẹ sẹ. Baba, wẹ sẹ. Ọ, iran mu owa vbe nuẹn. Iran vbe moto ba ruẹ. Hey! To start up. Baba gele. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Yes, iran mu nuẹn, sokpan In one condition, ẹ fail mwẹ o. Ah, baba. And ẹ ra, ẹ to. Baba, ira. Ẹ ra, baba. Ira, sir. Ira. Baba, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, sir. Wẹ sẹ. Ẹdẹ, ẹdẹ wa ye ọre. Ẹdẹ gu mwẹ ghọghọ. Vbọ sunu na, egu wẹ ghọghọ, gu wẹ ghọghọ, uwẹ ghi. Erha Enibokun gualọ iwinna mẹ vbe Ẹdo. Ya, ya. A sẹ Enibokun. De Enibokun vbe ne uwẹ, de erha Enibokun vbe ne uwẹ. Vbene I gu wẹ guan na na, I miẹn iwinna mẹ vbe Ẹdo. Kherhe kherhe wẹ ya dẹghe mwẹ. Wẹ. U na nẹ mwẹ vbe akhuẹ, gu mẹ miẹn mwẹ ọre ya khuẹ. I gbe fi Ẹdo ni. Ẹdo wẹ wa rrie na. My brother, Ẹdo rrie, I ma ti ghọghọ. Igue wa gue mwẹ fu. Ha! Osa wẹ ẹse o, Osanobua wẹ ẹse. Samakue, a wo ọkpa nia wa vbe rinmwian wẹ, wa ore sẹ Ẹdo nẹ, emianmian mwẹ, a wo irere mwa. Iya. Do na vbe miẹn na, u vbe tie mwẹ. Erriọ ekhọe mwẹ ghi wegbe a. Sẹ mwẹ khin nian, ọ sẹ ne ima gba koko otọ rre. Wẹ worry. Emwi ne ọ ye iwinna rrọọ, iwinna space na rrọọ. Dọmwa vbene I khian tie, dọmwa vbene irẹn ne I khian tie. A hu wẹ khian tie. Wẹ rhie orhiọn ye odọ ni rre, wẹ khian tie nian. Levba ye vbe sẹ evba, Enibokun wẹ erha rre iwinna nọ. Ẹ i nu sẹ Ẹdo nẹ, u ya ma miẹn rhunmwuda u bẹghe ikhuo ni tivẹ kun vbe Ẹdo. Wẹ, vbene uwẹ vbe ye, ọ khẹke ne uwẹ vbe iran wọ ọmwa ne imẹ khin. Irẹn, ya, sokpan ọkpa nọ, a rẹn wẹ ne ọ sẹ fence. Ọni sẹ, Ẹdo wẹ, a miẹn amẹ eke ne ofẹn na kan mwa. Vbene imẹ ye, emwa ni ke gha, iran miẹn, iran rẹn eke ne amẹ na gbe iran, eke ne ofẹn na kan iran, ọ vbene ọ rhirhi a khian, vbene imẹ ye, irẹn eke ne amẹ na gbe mwẹ, irẹn eke ne ofẹn na kan mwẹ. Ẹghẹ vbe rrọọ nia vbe ya mianmian. A wẹ ne a vbe ghẹ rhunmwuda irẹn ọ ya mwẹ miẹn iwinna na. I do mianmian, vbe a i miẹn vbe agbọn. Ọ sẹ vberriọ ni, ne ọ gẹgẹ ka bọ do a da mwẹ, da kpọ ti kue nẹ vbe ẹghẹ ni na, mọ miẹn iwinna na na. Eja, ẹ wọ gha yo, u gha yo nia, u gha sẹ buẹ. Eni gberra nẹ. U gha sẹ buẹ. Wẹ i sẹ buẹ na dan mu. Wẹ miẹn iwinna nẹ na, do a da ayọn kpa mẹ na, na ya sọ, na ya ko ya enjoy. Wa ya wẹ mẹ ba na, wẹ ma miẹn iwinna nẹ a? Iwinna nẹ, iwinna nẹ. Mẹ winna nẹ. Ọ ma sẹ obọ nẹ. Ide ni do rhie igho ni a ya la imọto a rrie Ẹdo, ni do rhie, ni do ya da ayọn nọ, I ya rrie ivbabọ. Iye na mi ko ni a ya la. Iwẹ ne u gun mwẹ vbọ. Ọ gbe mwẹ gbe, ọ gbe mwẹ gbe. Mẹ rhie ọse. Ye igbo ahọn. Ọ wa rhie owa ladian vbe edian. Ugbẹn sẹ wa rhie ladian vbe edian. Ivbi ya yọn. Ṣe. Mẹ ghi rhie ọse. Oh, my see. Eba wẹ wa rẹn. Ẹ o, wẹ mẹ vbe footballer wẹ a biẹ na. Mẹ mẹ ka vbe biẹ dẹ. JJ Okocha the second, ọ wẹ a biẹ na. La khian de na JJ Okocha the second. Dẹ gu mẹ ku rẹ ku yọ egbe rre. Hello, sir. Vbọ sunu yi? Ẹ, ọkpa ima rrie o. Wa rrie o. Eh, brother. Unu ne u gie wẹ wẹ yo rre nẹ. I te tota ke na vbe ima finish nẹ wẹ ya khian. I ma wẹ ne u gu iran rrie sẹ a ghi winna ne iran winna. You know what? I'll give him a. Eh, brother, I te wẹ ni. Come on, get that from here. What na? Urere o. Eh. Kọ. Ẹ, o to wa lele. U wẹ khian lele. A wẹ ma vbe ọghọ sunu. Khian wo wa. Ẹ miss mwẹ gbe. Vẹ, baby, ẹ wa ẹsẹ do ne do a lele avbe ibiẹka ikhuo ni ne sọghọsọghọ do sẹ mwẹ, ẹ. Wẹ ma ye sọghọsọghọ, ọ ni sẹ. Obọ mwẹ wẹ khin nian. Obọ ni mose mwẹ. Ose gbose. Ye, I mianmian wẹ, họn? I mianmian wẹ. Baba na rre. A ma rẹn wẹ, I'm leaving early tomorrow morning. Early morning? Yes. Isu wẹ? Very early. Khian ke. Ha. Ẹ ke rhunmwuda wẹ, I gha sẹ office. I ma rherhe kpa nian, I i sẹtin make ẹre. Baby, ma ọ ye iwinna, ma ọ yọ. Make na mwẹ igho ne ọ bun. Ọsẹ, mẹ wẹ rhunmwuda ugiẹn mwẹ ne ọ rre ọghọ nọ, ọ siẹ ne uwẹ na wa ta ma ọ ye iwinna, ma ọ ye iwinna. Iran gha ma ọ ye. Wa tie ẹghẹ ya. Ẹgun mwẹ rẹn wẹ, erriọ okpia vbe vbe ẹvbo na. Ẹmwẹ ne mẹ nọ khẹke ne iran tama wẹ. Ẹdẹrriọ ọgbẹ yan lẹ, yan lẹ. Ẹ ti sunu. Ọma. Wa ẹko. I love you. Ọma, ya ma lẹ. Ke khian lẹ nian. Mọ wa ẹko. Wẹ si, wẹ si. Ẹse khian kpọnmwẹ wẹ. Ẹse a kpọnmwẹ wẹ. Wẹ si. Ma miẹn wẹ, a ta wẹ, vbene uwẹ ye, egbe ọmwa vbe uwẹ eva rre ẹvbo na. Ẹvbo na must, ẹvbo na tọ de rẹn. Ẹbọ ọkpa da ye. Wẹ si. Wẹ si kakabọ. Wẹ si kakabọ. Imẹ mọ wẹ, ẹ ya kakabọ. Baba, ide. Baba, Osamakue a gu ẹ. Osamakue. Hello? Ii, Osamakue. Ẹhẹn, iwinna vbe ye ẹre. Okay, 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 okay. I hope everything is fine. All right. Afianma rrọọ. Okay. Ọ ma afianma rrọọ. Around 8:30. I ya wu ne ovbi mwẹ call wẹ back, mẹ ke na gu ẹ guan sẹ. I mwẹ orhunmwu yẹn vbe owa. Wẹ sẹ o. Osamakue. Ovbi ne okhuo na, Enibokun, ọ si ẹre ne okpia, I rhie iwinna vbe Ẹdo, ọ call na. I don't understand. Ọ si ẹre ne okpia, ọ si ẹre ne okhuo. Ọ si ẹre ne okpia. Ọ si ẹre ne okpia. Ẹhẹn, ne ọ khian rọnmwẹ. Ẹ nọ. Ẹ wẹ rhie iwinna vbe Ẹdo. Ẹhẹn. Ẹ i tọ ẹre rọnmwẹ nian o. Ao. Ọ si ẹre nọ kẹkan. Ma wẹ vberriọ nian. Ah, vbọ sẹ? Wẹ gba ẹtẹ ọmọ ni ghẹ gia mẹ a? Nene Osamakue na, wẹ gba ẹtẹ ghẹ gia mẹ. Ovbi mwẹ gun ẹwaẹn sẹ vberriọ wẹ ọmọ mẹ, ẹ i nọ ghẹ Osamakue ni. Eo, ah, umu wẹ ma ye khin. Ivbiorre na miẹn na, eh? A gba ẹko iran fo. You no dey trust anybody. Ivbiorre na wa miẹn na, trust nobody. Sokpan, vbe ọghọ na, ovbi mwẹ, ọ wẹ irẹn gba gba ẹsẹ kẹrẹ ọrọre wẹ, wẹ gian mẹ. Eke mẹ na ka winna, imẹ na zeki. Evba ni, ẹ na work ye evba, ne ọ ghi ya winna vbe evba. Wẹ ru vberriọ. Wẹ ru vberriọ. Rhunmwuda ọmwa ne uwẹ kha na nian, ọ si ovbi uwẹ. Ẹ nọ. Ẹ nọ na. Ọ ma rhie owẹ o. Ke that boy so, ọ wa bẹghe avbe ikebe ne ọ wa guọ zẹzẹzẹzẹ, vbene a gha gidi ne ọ ma ga ni. You just run leave your pikin. Ẹ sẹtin danmwẹ. Ẹ sẹtin danmwẹ. Vbene imẹ ye, ẹdẹ ne ọ wa dọn na wa họn, ẹdẹ rẹ ẹkhuẹ evba. Ẹdẹ na rhie obọ sotọ vbe isi iwinna ni, ma wo ovbi mẹ. Ọ, a gbama, ovbi mẹ a vbe họn, ovbi mẹ rre okhuo na họn, wẹ ọ ya rre okhuo vbe, ọ wu nẹ nian. Vbe wa miẹn ne Enibokun, ọ gha sa akọn dẹ ẹre, avan ne okhuo ma na van nẹ sa, ẹ rhie akọn yọn egbe rre. Ọma, since u ye mwẹ gbe ẹtin vberriọ, vbe isi iwinna ni, I do bu rre ẹdẹ, sokpan egbe vberriọ, ẹse vbenian na, a wẹ ne ivbiorre na miẹn na. Uwẹ sẹ. You have to be very careful. Uwẹ sẹ. Irẹn ne u kha, afianma rrọọ. Vbene a gha ta ẹban, my brother. I na wẹ, vbene a na gbe ọdẹ, a na tie ẹmwata wẹ, vbene uwẹ ye, ọ si ma ru. Ikhuo ọghe Edosa vbe ẹmwẹ na, ọ khian do tua gbe. Ọ do tua gbe, wẹ jẹjẹ ghe ẹmwata Edosa tama imẹ na wẹ, ọ si kẹkan ya do. Ọ vbe okhin nẹ, ọ mu ẹko ne iran kua wẹ, ọ rre ẹko rre egbe, egbe Edosa. Ọ lele Edosa kpọ keke, wẹ bestie irẹn nọ. I don't understand you now. Odu ni ma vẹ mẹ. Ọ na do tua gbe. Ọ do tua gbe. Ẹdẹ ọ ya kpe tan wẹ, ẹbọ gha fu gbe, irun do sọn wa wọ ẹre. Okhuo ne imẹ tie ọvbokhan imẹ, ọtẹn mwẹ ne kherhe ghe ọ lele a gbọ kẹkiẹ. A rẹn eva ka mu ọma ne iran ka ye. I ke dede ọvbokhan mwẹ ye owa. Mẹ i tie zẹ ẹgbọn na. Mẹ i tie zẹ ẹgbọn na, irẹn vbe gha ru. Irẹn vbe gha ru. Ya viọ iran ye ke dagbe. Irẹn vbe gha ru. Ẹse, ọdọ o. Iwinna o. Kpọnmwẹ Osanobua. Sẹ mwẹ a jọ. Gele. I, u sikẹ iwinna ne Edosa? Tama ẹn nian, u ma tama ẹn. Ah, ah, baby, wẹ call ẹn ne u tama ẹn. Eh, iyo, Edosa ghọghọ gbe. Eh, vbene u tae na? La wẹ ne u tama ẹn, wẹ ne u call ẹn. Aro, baba rre owa, ọ khian ladian ban. I miss wẹ o. Mo miss wẹ sẹ. Ọ ma. A call wẹ vbe zẹkpẹ. Love you. Mua, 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 mua. Wa vbe suẹn. Ọ ma na. Bye bye. Hey. Ọ wa tama Edosa, Edosa ghọghọ gbe. Ọ ma. Wa la rọgha. I rre owa o, tie mwẹ wẹ, ne I do kẹkẹ miẹn ọmwa ọmwa na wẹ. I ma rẹn wẹ ya dee. Ne ọ tie ọmwa, iran wẹ ne ọ tie ọmwa, ọmwa sẹ ọmwa. Ẹmwata ne ọ tie ọmwa. Emwi ne ọ ma nọ, emwi esi, vbene ore na digba sẹ. Irẹn ọma, ẹ miẹn ọnrẹn yi. Irẹn wẹ ọse mwẹ kankankan, ẹ i khin. Irẹn wẹ ọmwa ke họn, ọ khẹke ne ọ ka họn nẹ. Ọ mwẹ igho Olibokun, ọ kevbe akpabọ a wa rrie Ẹdo nẹ. Ẹdo rẹn ghi ye. Olibokun. Ẹ wẹ ne ọ du giẹn ọmwa ẹdẹrẹ. Iwẹ Ẹdo iran ghi ye. Ọ wa sẹ Ẹdo nẹ. Gbam. Ovbuẹ. Ẹdo iran ghi ye. Do okhuo ne ọ du giẹn ọmwa ẹdẹrẹ. Ẹ na wa tama ovbi nẹ wẹ, ọ gha sẹ owa ruẹ, ọ na wa nẹ ẹwẹn nẹ. Wẹ lọ viọ ayọn rre. Ye wa sẹ Ẹdo nẹ. Iya. Bọbọ ya. U gha tọ. Okpia ukhin. I tama ovbi ẹvbo ivie, I nọ nọ viọ ayọn rre. Ighọghọ nuẹn. Ighọghọ nuẹn. Ẹhẹn. Yes. Ẹ na, ọ wẹ sẹ. Ọ na kpa ikẹ. Vbe na khin? Mẹ ọ wẹ ne ọ viọ ayọn rre, iro na da, ne u ya na erhunmwu mẹ, ne ovbi mwẹ sẹtin mu sẹ vbene ọ gualọ yi. Vberriọ. Ayọn. Ya. Enu ya na erhunmwu mẹ. Ah, imẹ te ya ọtẹn ovbi mwẹ ne ọ gualọ obọ na rere, uwa kiẹkiọ. Iya. Unu kpo ye. Mẹ khian ma, wa kọn na ye gba vbe unu. Ehẹn, vbe ọ gba. Ọ na wa lele imẹ sẹ ota, kọ wa ya gbele biẹ. Erriọ nọ. Agbọn ama wẹ. Isẹ, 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 isẹ. Emwi rre obọ ka ya tọ a din odẹ nọ ma. Ya, wẹ gun ovbi okoro wẹ so yan. Ovbi ọmwa, aro na sẹ uma mwẹ, a gha ghọghọ. Emwi rre obọ ya fẹ tọ a din odẹ nọ ma. Isẹ, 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 isẹ. Emọ na nia, odia biẹ nẹ, wa vbe dia rrie nọ. Isẹ. Ẹrẹ ghi khọ wa yi nuẹn. Isẹ. Ena ghọghọ yi, ẹ ghi fo obọ ruẹ, ẹ ghi fo vbe igie owa na. Wa la oma, wa la eke ma. Isẹ. Uwẹ fẹ biẹ ọrria agbọn, ọkpa ka wu vbọ. A wẹ ne ọ rre odukhunmwu wu, ne ọ rre ototọ ne ọ ye a winna. Eva, emwa ne ọkpa ka wu vbọ, ee. Wa la oma, wa la eke ma. Isẹ, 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 isẹ. Ena ghọghọ yi, ẹ ghi fo obọ rua. Isẹ. Ọba rẹn wẹ ya wẹ ẹse. Isẹ, isẹ, isẹ. Ogie mwa rẹn wẹ ya wẹ ẹse. Isẹ. Ebo rẹn wẹ ya wẹ ẹse. Isẹ. Ọmwa ne kue rẹn wẹ ya wẹ ẹse. Isẹ. Ọsemakhian khian rre. Isẹ. A ya ọdaghe gbe o. Ọba atọ kpẹre. Isẹ. Ya ma, ọ gha ma, ọba nọ kpẹ wi, dẹdẹ fi khuẹ vbe odọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ ghẹ. Erhunmwu na mẹ na. Eya wu wọn. Erriọ wa nọ. Wan vbe do. Wan vbe do. Wẹ sẹ tẹ. Ọ, agbọn ama wẹ. Isẹ o. Wẹ zẹ gẹti rri zẹ kiri ke ladian rrie ke brother ghe rre. E ghi wa ru wẹ re. E ghi rrọọ nian. Iya e o. Mẹ te wẹ vbe rre na ba vbe bisi ya vbe. Ya rri zẹ. A rri zẹ. Lare na, lare. Ọ. Domu, domu. Ne I ya mu bisi ne I ya rriọ ọnii. Ọ. I sa mwẹ gbe abi? Ide o. Ẹmwọ vbọ khin? Ẹmwọ. A mu evbare na nuẹn. A mu nuẹn. A ku rhie evbare na. Ẹmwọ. Dosa. Dosa. Ọ na evbare uwẹ. Ọ vbe nọ na, nọ na mu iran rhie zẹ, na oke ne iran mu ebisu ne ọ rre owa. Wa gu mu nẹ. Wa gu mu nẹ. Ẹmwọ. Oh my God, you are fool. Wa gu rhie evbare na, wa gu rhie evbare na. Wa rhie evbare. Mọ nọ mu evbare na nẹ. Mu nẹ, bọ na mu iran rhie zẹ, vbene oke ne iran rhie ebisu ne ọ rre owa. Wa gu mu nẹ, wa gu rhie evbare na, na uwẹ na. Ya kie ku moto, ya kie ku moto, ya kie, ya kie. Edosa. Edosa. Imẹ emwi ne ọ mu yan mwẹ. Ere bọ ka mwẹ o. Don't touch me, don't touch me. Ne na khuẹn emwi, je la ho kuẹkuan. Kuẹkuan, obọ ẹre wẹ de gbe ya kan mwẹ, wẹ gbe kan mwẹ. Ẹmwọ la o. Dosa. Ẹmwọ la o. Ẹko vbe a ye la o. Wa ye biẹ ọvbehe. Mẹ vbe uwẹ. La o. Ẹko vbe a ye la o. Ọ la o. You must be dreaming. Ẹmwọ la vbe mẹ la o, ẹmwọ rẹn la wowo ya bọ ẹ. Je la wọ ni sẹ wia ta na yi. A wia ta na. Teti mẹ i wu vbe ẹdẹrriọ, ugbẹn ta na wia gha ta. Osa wẹ sẹ ghi ma wu. A sẹ. Wọn nu kini amu ẹko ni. Ẹ ma vbe uwọ gha ru kuẹ. Hey. U ma the pains, the time. Ẹmwọ ọmọ ni ọ da mẹ, da mẹ sẹ ugboloko. Ọ da mwẹ ya sẹ emwi ne ọ rre ọmọ vbe ugboloko. Ọ da mwẹ ya sẹ emwi ne ọ rre ọmọ vbe ugboloko. Brother. Dosa. Ai. Vbene wa rre emwa na na, ọsẹ mwẹ ne ọ do tie mwẹ ne iran dee. Iwinna ne ọ gu mwẹ gualọ, iran wẹ ne iran dee, ne I do suẹn. Imẹ akpa vbe owa na rre na, brother. Dosa, wa khian ru mwẹ. Dosa. Ya dọghọ khian khian ọghẹ. Hey! Iwu. Hey! Ew! Uyi ugbe. Uyi. Uyi ugbe. Uyi, la owo. Eke ne I la, ẹ wẹ gbe la, ẹ dọlegbe la, ẹ wẹ gbe sikẹ mwẹ, ẹ danmwẹ, iran rre emwi mwẹ. Ah, ẹ wọ. Wa rhie emwi mwẹ. Dosa, mi ò sí wẹ. Dosa la wo, wo, mi ò sí wẹ, ne pa se mi ẹ. Ẹ bá fi lànà, ẹ bá fi lànà. Ẹ wọ, ṣe, ṣe la, ṣe la, ṣe la.